Mae'r cynnwrf wedi dechrau'n gynnar bore yma ynghylch y gwartheg a dwi'n cael cwmni da iawn i'n tywys ni drwy'r dosbarthiadau cynta ar ddiwrnod ola'r ffair. Denley Jenkins, fferm Pantyrodin Bronges, bore da i chi? Bore da i chi, ie. Mae'n bore eitha nis to. Yn dwi te? Odi, fawr y teg. Mae cynnyrf yn dechrau, mae gyd hyder i fynd mewn i'r rings ma, so bydd i gered nawr. A diwrnod mawr o'n blaenau ni heddi to? Os, diwrnod. A mae safon yr lloi ifanc ma yn ofnadwy feddwl. Ond i'n gweld nhw ddo yn mas yn y lanes yn y daf yna. Ond nhw edrych yr am yn ni. Ond pan oedden nhw mewn heddi i'r cylch heddi, fi'n credu bydd e'n spectacl ofnadw. Dosbarthiadau'r Bîff Ifanc yr Heffrod fi dan ni gynta'r baby beef fel maen nhw'n cael ei galw ar y circuit fel petai, ynddo fe? A mae'r rhai bach ysgafna dan ni fan hyn, ond am hwnni, y rhai bach perta fydde lot yn gweud yn y ffair eia, maen nhw'n rhai bach anwyl dros ben ydyn nhw'r lloi ma. Odi, maen nhw ar y teg, ond bydd rhain nawr yn yr pwysau iawn o'r i ddymlaen i blwyddyn nesaf i'r ffair eia blwyddyn nesaf gobeithio. Fan hyn nawr ni'n edrych ar y dyfodol yn dyfed Denley. Ni sôn am bwysau o ryw 250 kilo fyny rhyw 300 kilo yn y dosbarth cynta yma. I frydiau cyfandirol, fydd lot o rhain yn groesfryd, ond falle ambell un yn bir hefyd. Groesfryd, ambell un pure bread maen nhw'n galw e. Di weld yn y clas hyn nawr, yna mae un Charol Eiwen, mwy na thebyg, falle bod honno yn bir yn fe. A falle wedyn bod y rai limbs coch mae'n bir wedyn. So croesfryd yw'r rhan fwyaf o'r dadeg. Ac yn rechiolaeth da iawn o Gymru yn y dosbarth agoriadol yma. Wes. A maen nhw'n edrych yn arbennig o dda. Odi, maen nhw'n edrych. Wedi gwneud gwaith gwych i'w troi nhw allan. Odi, maen nhw'n edrych yn special o'r deg. All unrhyw un ennill, dwi'n meddwl, o'r clas i gyd, chymod. Fiwch chi wrth i'n cystadlu ddoi, Denley? Do. Mewn dosbarthiadau, dylen ni wedi, cryf dros ben. Do. Oedd y safon, gyda'r gorau wi erioed wedi weld yma yn y ffair? Mae'n ofnadw i feddwl, chi'n meddwl mae'r safon wedi cyrraedd i nod yn fe. Ond chi'n dyn ôl blwyddyn nesaf ar ôl ni wedyn, mae safon yn uwch wedyn. I gael un o'r cardyn yn y chwech cyntaf wedyn, mae'n dipyn o gamp, dwi wedi gwir. A fel wedodd rhywun ddoi, allech chi roed enw a rhif pawb mewn i het y tynnu'n allan, hwnnw ddim allan o le chwaith. Ond beiriad sy'n y ganol y ring yn y fe, mae fe'n cael ei handlo nhw wrth y fel ni, a mae rhaid ddweud ddewis i gynta ail y trydydd mas o hynny'n fe. A sôn am feirniad, dyma y dyn pwysig bore ma'n adran yr Heffrod, adranau'r Bîff Ifanc. Mr Luke Boweno, Penthrin Brooks, Trallwng Powys. Dyn ifanc, ond dyn addfwy na dyn sy'n deall i waith i'r dyn. Odi, bachgen profiadol dros ben wedi cynhyrchu lawer o loi i'r lloi ifanc yma. Fyna chybod a gwerthu'n ymlaen wedyn fel la. A mae'n wneud dangos i una, mae'n ennill yma 2-3 gwaith o'r chybod yn y blynyddoedd diwethaf yma. Wedi ennill gyda bistach o'r enw Hoover, nôl yn 2013, wedi ennill wedyn gyda Skywalker. Na fe. Werthodd am bris eithriadol, pris uchaf ocsiwn y flwyddyn, 6,000. Do, 6,000, do. Do, gath y look ofnadw. Ond mae fachan sy'n gwybod beth mae'n moyn, a fi'n gwybod dy beth yw sydd wedi presio un ande. Mae pawb yn gweud wrth siarad am Luke, mae'n foedd ffein, crwtyn neis. Odi, chwarae teg, neis ofnadw. Fydd e'n neud siŵr bod eisiau neu chwarae teg gyda bob un o'r un? Bydd yn ei meddwl, odi, chwarae teg. A dyna ni wedi gweld bob un ohonyn nhw nawr. Odi. Yn ei llinell, a maen nhw'n cerdded o gwmpas. Mae eisiau gweld nhw'n symud. Mae'n mynd i fod yn wahanol i'r hyn welon ni ddo. Mae gofynion y gystadlaeth yma'n wahanol, Denley. Mae gofyn bod i trad nhw'n iawn o cwbl i'r coesau yn cerdded yn deidi. Mae dyfodol mawr o blaen rhain o'r meisen o bara yn y fe. A dyna nhw'n cerdded o gwmpas mewn un cilch mawr. Odi, dwi'n mynd i'r wad y teg. Mae'n i'r clas o 9 dy gyfyn hyn nawr, a wedi mynd trwyddyn nhw eitha gloi yw'r gwir. A Luke wedi tynnu un, dwi'n meddwl. Odi, mae'n dechrau i fewn yn barod. Mae'n pwyntio i fus. Rhif 2-9 sydd wedi dod fewn. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd i'r safle cynta. Gyda David Alaw Evans. O Gricieth yng Ngwynedd. O Gricieth, ych chi, Nhw sydd wedi dod fewn i'r safle cynta. Na chi. A fel sonio chi Denley'n gynharach, edrych ymlaen at y dyfodol ma'r gwertheg yma nawr. Mi welwn ni rhain eto, siwr iawn, yn yr haf falle. Yn sicr, yn yr rhain yr haf.
mwyafrif yn mynd yn ôl yn y pwysau hyn, nawr maen nhw'n siwto iddyn nhw nawr yn y ffair eaf, nawr yr ffeiriau eaf nesaf, eich bod. Faint o dasg yw i gadw'r gwartheg ma ar y trywydd cywir ar ôl i prynu nhw mewn ffair fel hyn, chybod? Ori, mae dipyn o dasg i ni, achos bwydo nhw'n iawn ydyn ni i godi pwysau nhw yn raddol bob mis, chymod fel i. A wedyn bod chi disgyn ar y pwysau iawn yn diwedd yn gian nesa. Melis mai sydd da ni fyna o griciaeth. Ie. Yn pwyso bron iawn i 300 kilo ac yn edrych yn arbennig o dda. Ori, edrych yn dda o'r deg. Ori, just y teip fydd y liw cylico, fi'n meddwl. Mae'n siapus. Ori. Ti Kevin, oedd hi'n symud yn dda, yn symud yn sion. Ori, oedd hi'n cerdded yn dda iawn fyna nawr. Gwych iawn, felly gen i weld siwt fydd pethau'n datblygu yn y dosbarth agoriadol yma. Pwy a wyr, falle fydd na newid i ddod. Falle mae cyfled ag ei newid os bydd y moyn chans ag ei, ond dwi'n meddwl bydd y newid nhw rownd lot a gweud y gwir, unwaith bydd wedi rhoi nhw yn ei lle fyna. Unwaith y cyntaf ar ail, fydd ni'n meddwl cadw nhw fyny, chybod. Tipyn o ffordd i fynd, felly dewch nôl ato ni i weld be fydd y canlyniadau yn y man. Dewch nôl ato ni i gylch y gwartheg. Dosbarth cynta'r dydd heddi yn y cylch yw dosbarth y Bîff Ifanc i Heffrod o dan 425 kilo'r Heffrod ysgafna yw'r dosbarth cyntaf i Fridiau Cyfandirol Denley Jenkins o Fronges sy'n gwmni fi o hyd ac ar hyn o bryd mae'r wobr gyntaf dwi'n meddwl yn mynd i griciaeth Denley. Ori, fi'n meddwl mae'n mynd i cadw nhw fyny nawr, mae jyst yn cael y ffeina lwc yn nhw nawr, chymod, un twtch yn nhw gweld a wedyn fi'n meddwl bydd e wedi wneud i benderfyniad lan wedyn. Melis Mai yw enw'r heffer fach ddi sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd ac mae yn heffer fach dylws dros ben yn dwi, pen smart bach ni, clistia ymlaen. Wes, Ari, digon just y teip bydd y liwc yn hwylod am fi'n meddwl yn ystod i dydd. Mae e'n pwyso a mesur y beirniad Luke Bowen o'r Trallwng yn edrych, mae eisiau gwneud yn hollol sicr o'i benderfyniad. Oes na newid? O, mae na newid! O'n i'm yn gweld yna dod yn li. O'n i'm yn gweld yna dod e, Ari. Wel. A siom. Ari, siom i'r cyntaf fyna. Siom i'r cyntaf. A llawenydd i'r ailyn. Ynddo fe, fel na mae'r job yn mynd. Ari. Heffer o Betws Gwerfil Goch Corwen. Erfil Edwards a'r teulu sydd wedi magu hon sydd wedi dod i'r safle cyntaf. Maen nhw wedi cael ffair dda yn barod i ni gweld Erfil fyncon yng nghefn y shot yn pwyso yn ei het las. A spray yn ei law a wink fach fyna. A dyna'r penderfyniad wedi wneud. Wel, am ddrama, newid sydyn ar ddiwedd y dydd. Sydyn ar ddiwedd, o'n i'n mynd disgwyl na gweud y gwir, ond fe yw'r bos heddi'n. A gweud i ni, mae'r heffer oedd yn ail i gael sefyll mas chymod yn drws am nadw de. Wel, dosbarth agos dros ben i ddechrau pethau yn adran y Bîff Ifanc heddi a'r wobr gyntaf mynd i Betws Gwerfil Goch. Mwy o ddosbarthiadau Bîff Ifanc i ddod ac wrth gwrs y pencampwriaethau nes ymlaen. Am y tro Denley, diolch yn fawr i chi. Iawn, diolch yn fawr.